A leh sawtvei gen kei ning maw? Tawmcik pawlkhat a theih ding a kisam maw, hih Topa Jesu suahna tawh kisai a tua thu pawlkhat gen nuam hang hi. Inah Lai Siangtho simkhawm ni maw? Manglai ah hong koih uh ei. The Visit of the Wise Men. Mipilte i khualzinna. Mate, Topa Jesu dawn dinga paina maw? Simkhawm diam? Simkhawm ni maw? Kha le khangnote, hi guys, we gonna read scriptures. Sim ni maw? After Jesus was born in Bethlehem in Judea, in the time of King Herod, wise men from the east came to Jerusalem, saying, "Where is the one who is born King of the Jews? For we saw his stars when it rose and have come to worship him." When King Herod heard this, he was alarmed, and all Jerusalem with him. After assembling all the chief priests and experts in the law, he asked them where the Christ was to be born. "In Bethlehem of Judea," they said, "for it is written this way by the prophet, 'And you, Bethlehem, in the land of Judah, are in no way least among the rulers of Judah, for out of you will come a ruler who will shepherd my people Israel.'" Then Herod privately summoned the wise men and determined from them when the star had appeared. He sent them to Bethlehem and said, "Go and look carefully for the child. When you find him, inform me, so that I can go and worship him as well." After listening to the king, they left, and once again the star they saw when it rose led them until it stopped above the place where the child was. When they saw the star, they shouted joyfully. As they came into the house and saw the child with Mary, his mother, they bowed down and worshipped him. They opened their treasure boxes and gave him gifts of gold, frankincense, and myrrh. After being warned in a dream not to return to Herod, they went back by another route to their own country. Nu le pate in i thei diam maw taw, bualbual bek ah. Manglai sim lo bang sawt dekdek hi a. Ai leh tuni-in ah, ken khangno vive ding sa lo maw, a tamzaw khangno ahih ciang a, projector tawh zong hi leng zong hoih maw. Tuna teng hi ding ah, ka gen nop pen a story teng a gen nuam kai ve tuni. A story thei dan lulu, thei lo dan lulu a om hi ve. Ai na. Ya, hi maw kai ve. Thei dan lulu, thei lo dan lulu hi na. Gensak leng thei lo bilbel. Ina a thei lo bel kuamah ut vet lo di leuleu ve. Ina bang teng kilamdang bialbual hiam cih maw. In a tawp dong sim leng Topa Jesu suahna le Egypt dong maw, tua Egypt a tai in ah Nazareth ah a kilehkikna dong gelh ahi ve. In a khat pen bang om hiam cih leh Luka a lian 2-na Topa Jesu i suahna mah gen. Hin tua sunga a gen le hih sunga a gen kilamdang maw. Hin a tangthu teng gen dih teh. Bang kilamdang hiam cih leh nih a kilamdang om pai ve. Tua Matthew ah a gen leng mipilte. Mate, ei a tena zazel hangin ah Magi ci hangin. A Mikangten Magi mate. Ina Magi ci uh ahi ve hin. A Mikang pau zong hi tuan kei, amau a zong a man di cih zong hi tuan kei maw. In Greek pana lak hi ina, wise man, mipilte cih, koi dana mipilte ding hiam cih leh, ei pau a man taktak in sim ni cih leng, Magi. I dei ve, he, tuate, MMA sim vang maw, GIG, Magi. In, tua ding hin, hi leh tuucingte shepherd a kilamdang nih om ahi ve. Hi a genna maw, hi in a masa ina, tua hi mipilte gen leng, the wise man from the east, the Magi from the east. In, hi east nisuahna lam a cih pen koi lam hi ding hiam? Where is the east? Maw taw. This is from, it is from not a, in, east pen koi lam hiam, nisuahna lam, Lai Siangtho ah i et tak ciangin ah, nisuahna lam a cih pen, Job mete, Job zong pen, he is from the east, nisuahna lam pana. Tua ciangah Job te tawh kitanau kinai phial le kilawm ahi ve. In, Kawlpau in ah bangci a, a shi taipi nai shi daw mete Job, Yoba. In, nisuahna lama om ahi lam kithei. Nisuahna pen koi bangin a en ding hiam cih leh, nidangin zong khat vei gen khin ing in ah, Ezekiel a lian 5 a neu 5 na en leng, Jerusalem pen Pasian in ah leitung i a laizangah ka koih hi ci. Geography a en leng, map a i et tak ciang Jerusalem pen a laizang a om lo hi ve. Aina, a laizang a om lo, kua a laizang a om tam thei lo maw taw. Zomite in i Zogam khawng mah a laizang mah i koih in om tam thei lo. Ahi hang i Pasian i geography ah Jerusalem pen a laizang ahi ve. Hin tua hi ciangah, whenever the Bible talk about geography, God center Jerusalem. Hin tua hi ciangah ngaihsun lehang, hih sungah Jerusalem i nisuahna lam cihna kithei. Jerusalem i nisuahna lamah kua teng om hiam cih leh, tu laitaka Iraq i ci om ding, Iran mete. In, tua teng om, ma hunah Iraq le Iran pen ei Babylon le Persia ei maw, Babylon le Persia te gam. Tua hi ciangah hih Magi i cih mipilte, Magi, Magi i cih te pen Babylon ahih kei leh Persia minam hi ding hi cih tua kithei a masa. Tuate hihte in ah bang gen hiam cih leh, hihte i a paizia pen a kilamdanna om hiam cih leh, Topa Jesu kiangah a pai takteh, Topa Jesu bia dingah a pai takteh, dena i Mangpau a zat en leu cin child ci ahi ve. Where is the child? Mete, naupang kua, child i cih leh baby kilamdang ahi maw. Baby leh kum bangzah khawng ahi tam maw taw. Child hong zang ahi ve dena. Bang version hiam thei lo, suan tung in ah. Bang version a le suan dena pen. Dena, phamawh kei mah hi, tua version pana hong zat hi in ah. In, a hun Topa Jesu suah hun pen a tuampi khat ahihna. Sorry, hih mipilte i pai hun tuampi khat, a hun khat kilamdang leuleu hi maw dena i cihna. In ah, Herod kiangah hong pai. Herod kiangah hong pai takteh Herod in ah thatlum nuam mete. Herod i cih, kua lo tua ciang gen phot ni maw, tua Magi thu a gen ni. Shepherd, tuucingte leuleu ciangah a tuampi khat hi leuleu ve. Tuucingte tak ciangah Topa Jesu koi lai-ah suak ding hiam cih dong lo tuucingte. Direct a paisuak, let's go to Bethlehem. Aina a kilamdanna. Bethlehem ah i pai ding hi, vantung mite a kilak ciang tuni in ah, leitung a tankhia ding maw, Topa suak khin zo hi. Jesu suak khin zo hi maw. Gen ahi ve, sianga gen pah. Amau thei. Topa Jesu suah nadingte Jew-te tungah a na kilak. Hi in hih tuucingte pen simple taka i theih dingah, Jew-te Pasian thu a theite. Maw, Pasian thu a theite a kilamdanna. Hi in tuate leuleu in ah koi sungah a pai taktuk ciang koi sungah hong mu uh hiam cih leh bawngkuang sungah hong mu ahi ve. Aina, bawngkuang sungah mu. Tua leh hih mipilte in bang ah hong mu leuleu hiam cih leh inn sungah, in a house, something different hong hi ta. En pen tua teng pen lumlet mang zel ve, khat leh inn a suaksak zel, khat vei leh bawngkuang a suaksak zel maw. Hi in hih sungah thu nih pen nidang ciang i khialh ngei lo ding. Sermon ah a kisermon den pen Pasian thu i zak mun pen i Topa Jesu suahna thu hi kha dei ve, kei um maw, possible hi maw. In, ahi zong thei lo se ve, thei lo. In, deihtak en kak lian lo ci a thei ding dan khat a om in ah, gensak ci, et lo in ah gen ding ci, gensak leng gen ngam phial ding nang man lo ding se ve. In, hel ding hi cia maw. In, hih nihte in ah bang hong gen hiam cih leh Pasian thu a theisa Jew mite tungah a na kilahna le Pasian thu a thei lo denam mipil Magi-te, Topa Jesu hong paina in ah Jew mite ading bek hi lo ahihna hong pai cil a kipan a kilang pai ve. To the Gentiles. Mete, ei ading zong hong pai ahihna tua kilang, kilamdang. Pawlkhatte in ah Pasian thu a gen tak a, Topa Jesu pen a tunga amah in ah a mite a mawhna uh pan tan ding ahih manin a min ding in ah Jesu kiphuak ding hi ci. Tua bek la lian ahih cianga ei ading hong pai hi lo. Hehpihna thugenna limzak mahmah ding hi ve. Aina le pawlkhatte in a sia honpi khat in genkhial hi ve. Topa Jesu pen Jew-te ading bek hong pai hi lo in ah Gentile-te ading zongah hong pai hihna hih mipilte le mipil lo mete, mipil lo ci se kei nin ah tuucingte, tua tung pana maw tua hong kilang pai ve. A bia dinga pai. Tua nam nih pana Topa Jesu pen a tung hong a hong kipat a kipanin ah ei Jew mi ahi lo Gentile mite adingin zong hong pai ngiat hi cih tua hong kilang. A thak a maw, a tangthu in ah hong phawksak ahi ve. Ya, in, ahite bang i gengen ang bang phamawh lai zang hi a ci mete. In, i thanem tuan lo ding mete, tua le ei zong Pasian in ah hong itna, hong angvanna, a tunga kipana planning a a na neihna hong na kilanglangsak ci nei maw tua. Tun thu khat ah gen lai leng. Minute bangzah ta, minute 15 hi ta ve. Sia Kam in bel minute 5 khawng gen lel dih ve tua teng. Tunia na gen teng lian mal khat zong hemkhia lo din, ken gen leng nai 3 gen vang ka ci ei maw tun. Aman bel hawm thaw tuak lai nung ei, tunia nai 1 bal gen in. In. Takpi a hawm thaw ei, a lai ke gen nung la, ka gen ni khat nei lai ci. I maw kai ve. Topa Jesu hong pai hihna. In. Tuate. Minute 15 bang pai ziau ete. Nih gen lai nin ma, nih khawng gen lai nin. Letsong hong puak namte. Letsong a puak pen tua hi, mipilte na bang letsong hong puak hiam cih leh nam thum puak ahi ve. A masa a bang kham, a nihna paknamtui, a thumna mira mete. Mira hin, bang ci dia balm, lingsi, ahi zong, mu ngei lian lo hi te maw. Tuate nam thum a masa Topa Jesu pen hih kham a puakna in ah bang hong gen hiam cih leh kumpi ahihna, he is king. Dena thum lo mete, mipilte in a dot tak ciang, where is the king of Jews? Jew-te kumpipa koi a om hiam? Ci dong ahi ve. A kumpi ahihna, Topa Jesu kumpi ahihna tua a masa a lahna kham tawh. Biakpiakna a pia dinga mete, dena te, paknamtui ci. Ei a in bel paknamtui ci cian, frankincense cin, hin hip, meihal biakpiakna tua, bang ci dia mei a kilui tuate a nam leng to in ah, Pasian in ah biakpiakna, meihal biakpiak a namtui dinga biakpiakna a kipiak ciang tua meinamte ahi tuak ai maw hin. Tuate pen a khu khawng dik leng a cidamsak, relax sak mate i pumpi. Pressure bang a tam, depression bang a tam hileh, tuate hong beisak. Cancer bang dam ci zen bia hite a vakten maw. Natna khawng damsak, Pasian biakna kipia. Tua biakna lui a, a kipiakna zani Sia Kam in zong gen, Pasian tungah biakna mate pia. Sacrifice i cih pen biakna piakna mate tuate pawl zong a lim a lak ahi na. A thumna dena a myrrh i cih pen Topa Jesu pen a si thei, mortal, mortality, mihing ahihna, eimah banga si thei ahihna. Hin hihte khawng bang de thupi dihdih hiam cihleh, Topa Jesu si thei lo, mihing dana hong piang lo hileh, amah pen pian lo dingin mihingte tawh connection om thei lo. Mate, i Pasian i cih pen a vanglian ciang bek hi lo. Vanglian, lei le van bawlna khempeuh bawl cih ciang hi lo inah, mihingte banga hong paisukin, a eite mah tawh hong thuak khawm, hong om khawm, eite banga nungta, gilkial, si, mate, si, a si khit takte bangci, thoto ding ahihna, mihing sinsen ahihna hong lah nadinga tua myrrh, paknamtuite, mate, myrrh-te hong zang hi. Hih myrrh-te pen i theihsa mah bangin misite tunga a kizut, lingsi nam ci mai nei maw, tua nam ahihna hong kiphawk. In, nam nih, hih tengah bang kimu thei hiam cihleh, a thugenna, dena a genna mihing ahihna, mate, Topa Jesu mihing ahihna, kumpi ulian ahihna. Kham tawh kisai dena khat a hong gen lai leng, kham tawh kisai pen kumpi nam ahihna, Daniel sungah zong dena en leng. Daniel lian 2 a neu 32na ah, Nebuchadnezzar i a mang pen Daniel inah a letna, Nebuchadnezzar inah lim khat mate, milim khat mu inah a lu pen kham tawh ahi na. Tua kham tawh in, a tua a kham inah, gold inah kumpi ahihna, Nebuchadnezzar kumpipa ahihna, tua phawksak, tua i et takteh, hih mipil i cihte pen, koi khawng pana hong hi ding hiam cihleh, Babylon-te khawng hi leh kilawm ahi ve. He, Babylon-te in zong tua bang na zang ahih ciang maw kumpi. He, in i theih lian lo, i theih lian lo hangin ah, hih tengin bang hong gen hiam cihleh, Topa Jesu pen thu-um lote lakah zong kilang hi. Tun ei thu-um lam hi leuleu maw, tun thu-um lam, thu-um nai lote lakah zong Topa Jesu hong pai tak ciangin ah kilang thei hi. Aina, Muslimte kiangah zong va kilang ek thei ve, hih hong pai takteh. Ei bang hileh Kawlte lakah zong Topa Jesu va kilang thei. Manifestation of Christ to the Gentile. Mate, minam dang amah a um lote tungah zong Topa Jesu a kilat theihna. Hin, a tawpna gen leng, escape to Egypt. Egypt a taina en leng bang om hiam cih leh Topa Jesu in ah, ahi in ah bang message hong pia citciat hiam, ka simte tha ngah hiam cih leh, Egypt i cih pen thu um lo. Topa Jesu Jew mite a deih lo, sal a a tang, mate, sal a a kem a bawlte, tuate lakah Pasian in ah hih Topa Jesu pen va sel sese hi maw, va sel sese. A mun dangah zong sel lel leh hi lo diam cih khat maw. Tua a sel man a Herod i nuntakna zong en leng, nuntakna pen Pasian in a planning sungah den a Topa Jesu hong pai ding pen a gelna sungah om khin ahih ciangah bangbang a a kep tohtohna. Egypt ah a tai mah en leng Herod i cih pen a gilo mahmah, mate. Bangzah taka gilo hiam cih leh ama tate nangawn a that lum ahi ve. In, tua zah Min Aung Hlaing nangawn in zong a tate that nai lo ven maw. E a pa sang khauh pai zaw lai dan ahi pa. A tate nangawn thatlum ahih leh Topa Jesu pen thatlum lua ngam mahmah lel dei ve. Hih in i Lai Siangtho i sim tak ciang bang om hiam cih leh tua a tai zong bang kisa pahpah hiam cih leh thakhat thu a taisa pai ven. Bang hiam cih leh tuucingte hong tung in ah, hong tun takteh Topa Jesu va bia, ahi na, va bia in ah, ahi hangah dente mipilte tangthu i sim takteh vantungmi hong kilang in ah, manlang takin ah Egypt ah tai un ci ahih ciangah tung phet in ah a suah khit lian leh Topa Jesu a taisa pahpah hi ven. Hi lo tua. Topa Jesu a suah khit ciang a tai pahpah hi lo. A suah khit ciang a tai pahpah leh Herod in mi a thahna kum 2 pan that lo dei ve. Tua pen koi pana kimu thei hiam cih leh Topa Jesu pen sawtveipi tak mah Bethlehem ah om dei ve. Kum bangzah phial hiam? A kum phial om ding. Kum 1 val zong i et thei. A tawm penpen a i et theih nadingah Topa Jesu a suah khit takteh biakinn sungah hong na pai ve. Luka a lian 2na sungah sim leng kua tawh hong kimu hiam cih leh Simeon le prophet nu Anna tawh hong kimu ahi ve. Hin hih Simeon tawh a kimu, tua pen amau biakinn ah bang hi a pai uh hiam cih leh, Pasian, Moses thukham zui a, ahi na, siansuahna bawl ding, vun kiat ding, ahi na. Ai tua khit takteh, thukham banga gamta ding, biakpiakna lui ding, Pasian tungah offering pia ding. Hin, Simon in ah bang om hiam, Topa Jesu a muh tak ciangah hong tawi in ah, angang tawi in ah, Pasian tungah phatna le pahtawina hong pia hi ve. Tua Simon i gen ah, aw tun, leitung mite a gumkhia ding Pasian, Judah mite, Jew-te a minthangsak ding Pasian ken mu ta ing ei. Lungtun ka si zongin ah lungdam mahmah ning ei ci. Daihna ngah, mate, Topa Jesu a paina hangin aman daihna a ngahna le a teci panna. Topa Jesu pen Jew mite a ding bek ahi lo, Gentile mite a ding ahi in zong a pai ahihna. Cikmah un ah, hih Simeon thu kigen lo in, hih pa in ah thakhat thu a teci hong pang ziau e. Topa Jesu in ah. Tua pen a naupan lai a nga a tawi lingleng la. Laitak a, aw, teci panna a hong nei ziau ci nei maw? Herod a tai, Herod a tai ci, sorry. Egypt a tai. Egypt a tai ciang bang om hiam cih leh, dena Egypt a hong tai khit takteh dena i cih Jew mite a hua mahmah Egypt-te gamah Pasian in ah Topa Jesu va sel. Kum bangzah ciangah hong kileh diam? Dena a gilo Herod kumpipa i khutnuai sungah, khutnuai-ah Pasian in tawmvei mah kemkhol. Bangzah taka mate lauhuaina om leh, i gamah bangzah taka lauhuaina om leh Pasian in zong kem thei veve hi na mate. Mundang ah zong hong tuah thei. Tua, a tuahna zong Egypt ah zong lauhuai lo maw? Lauhuai mai ve. Egypt-te zong bangci, Pharaoh hun lai-in ah, Mosi hun lai-in ah naupang teng honpi khat a that zong Egypt-te mai ve. Tun tua bangmah Herod in ah kum 2 nuaisiah vat mai leuleu ei cia. Kilamdang lo e. Ahi zong Pasian in ah kem kawikawi e, kem kawikawi. A munmun ah, aw, Pasian in ah a planning khat pen aman hoihtakin ah hu gige. Amah i planning sungah a om kha mate, eite Pasian in hong kem zo a, i leitung a ding zong ngaihsun leng Pasian geelna i om leh Pasian in hong kem zo. Gupna i ngah nading zong tua a planning hong tungsak zo veve cih tua a thakin hong phawksak maw? I genna khempeuh Pasian in a thupha hong piaksak ta hen.